Nos konferensia di prensa awe, 18 di sèptèmber di aña 2023. Tópiko di e konferensia aki ta kalor na skol. Orador pa awe tardi ta Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn, Direktor di Sektor di Enseñansa i Siensia, señor Vladimir Kleinmoedig, Direktor di Servisio Meteorológiko Kòrsou, señor Albert Martes, Hefe di Salubridat Públiko, señora Melissa Arias. Pisando esaki, mi ta pasa palabra pa Minister. Minister? Danki, Corin. Na tur ku ta sigui nos for di diferente medianan. Un felis tardi. Awe, bèrdat, manera Corin a informá, e rueda di prensa aki, ku nos a titulá Konferensia di Prensa Kalor na Skol. Nos ta bai trata e tema ei, pero ta bon pa mi bisa mesora ku e motibu tambe ku nos tin GMN i Meteo akinan awe, ta pasobra inter e ola di kalor aki ta afektá mas partinan den nos sosiedat. E situashon di kalor aki ta un reto nobo ku komo gobièrnu nos mester ban enfrentá. Anto nos a tuma nota for di e sektor di enseñansa ku ta pidi atenshon pa un solushon inmediato pa e problemátiko di kalor eksensivo aki. Pero tambe, manera ya mi a bisa, nos mester aksentuá ku no ta e sektor di enseñansa so ta e úniko sektor ku ta wòrdu afektá pa e kalor aki. Esei ta trese kuné ku kada desishon ku nos tuma pa e sektor aki, nos mester tuma nan koutelosamente i nos mester pensa nan bon pa nos no bai krea presedente ku otro sektornan tambe ta pidi e mesun trato manera nos dunando den e sektor di enseñansa. Esaki ta motibu tambe ku ami huntu ku mi koleganan den e sektor di enseñansa nos a traha i buska diferente solushon pa e problema aki. Ta bon pa mi bisa, si nos por pasa e ora i mesora na e slide 3, por fabor. Den kuadro di solushonnan aki ku nos mester tene kuenta, manera mi a bisa kaba ku diferente aspekto, nos tin por ehèmpel e alumno ku ta hopi importante pa nos tene kuenta ku su bienestar, pasobra komo mucha nan ta muchu mas vulnerabel pa e kalor aki ku nos ku ta hende grandi. Banda di esei, nos muchanan durante di e periodo di Covid ya a keda basta dia sin bai skol i nan a generá un retraso den enseñansa kaba ku direktiva di skolnan pero tambe sindikatonan a bin ta papia ku nos over di dje kon nos ta bai hal in bèk e retraso ku e muchanan aki a sufri. Dus na e momentonan aki si nos sigui tene skolnan será òf kita ora for di e kantidat di ora ku e muchanan mester haña lès, nos ta kontribuyendo na mas retraso di e generashon nobo ku tin ku bini. Nos lei ta stipulá ku pa siklo unu un mucha mester haña 4000 ora di enseñansa i si nos kita e pousa ku tin pa dia e muchanan ta haña 5 ora di enseñansa, dus nos no ta yega pa kumpli ya ku e lei aki. Dus ta p'esei nos mester ta kouteloso ora nos ta wak henter e situashon aki pa nos no perhudiká e alumnonan mas. Naturalmente nos dosentenan tambe ku ta kurason di nos enseñansa ta importante i nos ta komprondé nan grito tambe. Pero manera mi a bisa, nos mester tene kuenta ku nos tin empleadonan den mas sektor ku ta wòrdu perhudiká pa e kalor aki. Direktiva i gerensianan di skol tambe nos mester tene kuenta ku nan ora nos ta bai tuma desishonnan. Meskos tambe mayornan ku na momentonan ku nos ta tuma desishon pa skol kaba mitar di 12, nos haña ola di kritika di mayornan ku nan no por sali na e momento ei for di trabou pa bai buska nan yunan na skol. Dus nos mester wak e parti ei tambe responsabel tantu pa e mayornan, pero tambe pa e direktiva di skolnan ku ta keda responsabel pa e mucha e ora ei ku por ta ta para pafó di skol i su mama ta yega por ta te mitar di un, su tata te mitar di un, anto e tin un ora ei fó. Si algu pasa, naturalmente e konsekuensia ta pa sea direktiva di skolnan òf pa gobièrnu. Meskos tambe nos por a skucha último dianan gritonan tambe di naschoolse opleidingnan ku tambe ta reklamá ku ora e muchanan kaba trempan, nan ta yega mas trempan den naschoolse opleiding i einan nan no tin leisternan pa vang nan op. I un otro Reklamo ku a bin basta fuerte di e naschoolse opleidingnan ta ku e muchanan ta biniendo ku masha hopi huiswerk ku nan no tin espasio di tempu pa yuda nan ku esei. Nos por pasa pa e siguiente slides. Na komienso di aña eskolar, kasi despues di un par di siman ku aña eskolar a kuminsá, nos a tuma e desishon ku ora ku meteo anunsiá kódigo hel ku skolnan ta sera for di mitar di 12 i ora meteo anunsiá kódigo kòrá ku skolnan ta sera mitar di 11. Den kòmbersashonnan ku nos tabata tin naturalmente ku direktiva di skolnan, e parti ku mayornan, m'a bisa ora ku mayornan tabata reklamá, direktiva di skolnan tambe a tresé dilanti ku e mesun muchanan ei ku ta asina vulnerabel pa e kalor ei, nan ta kore hunga riba e speelplaats ei ku e asfalt ku tin ku ta mas kayente, ku e riesgo e ora ei seka nan pa algu pasa nan ta mas haltu. Anto ta p'esei direktivanan di skol no tabata bisa. Mi por bisa ku nan no tabata kontentu, pero nan a bisa ban deliberá, buska un i no esaki, i meskos por bisa tin mayornan ku no por a sali bai buska e muchanan, si algu pasa nan e ta keda riba responsabilidat di tantu mayor, tantu direktiva di skolnan i tambe gobièrnu. Ta p'esei nos por kambia dje slide awor aki. Nos a tuma e desishon e siman aki ku nos ta sera skolnan pa e próksimo dos simannan 12 or di mèrdia i manera mi a bisa atrobe esaki ta pa evitá ku muchanan ta warda hopi tempu riba nan mayornan. Nos ta sigui? Ok, dosente i sindikatonan ta boga pa gobièrnu pone airco den tur klas na skol. Esei naturalmente ta algu ku nos no ke sera nos wowo p'e, ta algu ku nos por real, nos kier realisá tambe, pero nos mester biba ku e realidat ku nos ta bibando den n'e momentonan aki. N'e momentonan aki apenas nos tin algun luna ku nos a kuminsá ku renobashon di nos skolnan, pasobra nos tur sa den ki kondishon nos skolnan ta último añanan ku no a hasi mantenshon riba nan. Mayoria di nos skolnan no tin un ret di koriente ku por karga e kantidat di èrkonan ku nos mester buta na kada skol. Na nos kas mes, ku bo tin un kas laga nos bisa ménos grandi, kada airco ku bo tin ku bai buta, bo tin ku wak ku bo tin e kapasidat di koriente pa karga esun airco adishonal aki. Meskos tambe, den kòmbersashonnan ku nos hiba ta Aqualectra nos ta buska solushon, nan a papia di nos di e e kondishon ku mayoria di skolnan por ehèmpel no ta tur bentana ta sera bon. No ta tur porta ta sera bon. Esei ta di trese kuné ku e arko ei no ta bai fria optimal i e ta bai trese mas gastu na bo resibel di Aqualectra. Dus, ku lo mester bai wak tur esakinan muchu mas bisa munisuoso promé ku nos bai pone airco den tur klas na skol. Dus e parti di isolashon tambe ta un ròl hopi hopi pisá pa nos por pone e airconan na skol. Na e momentonan aki tin skolnan ku tin airco, no den tur lokal, pero no ta tur skol un bia mas por karga asina tantu airco ku e ret di koriente ku nan tin na e momentonan aki. Nos ta sigui awor ei. E kalor nashonal, e retonan ta hopi, pero no opstante esaki, nos a tuma tòg algun desishon di kosnan ku nos ta bai hasi pa trata na yuda un tiki ku e parti aki. Ta bon tambe pa mi bisa ku lòs for di loke nos ta hasi komo Ministerio di Enseñansa, e tim di kalamidat bou di mando di señor Fer, nan tambe a ya kuminsá reuní pa nan wak e situashon aki den un scope mas amplio i buska solushon riba un término largu pa otro aña pa si e situashon aki bolbe presentá nan por tin sierto solushonnan pa esei. Komo medida preventivo i teniendo kuenta ku sugerensia tambe di direktivanan di skol ku nos a reuní ku nan djabièrnè último i un bia mas, Nos a tuma e desishon ora manera ya mi a anunsiá ku pa e próksimo dos simannan aki tur skol di fundeshi ta sera 12 or i tur skolnan avansá i vokashonal lo sera mitar di un, ku espasio naturalmente pa e skol mes traha un rooster adaptá. Pa asina e muchanan por su konsentrashon por ta no mester ta asina haltu ora nan ta haña sierto materianan. Pero e parti aki mi kolega un beki ya drenta riba e parti ei. Tambe loke nos a disidí ku gobièrnu lo pone un miyon florin disponibel repartí pa e ocho direktiva di skolnan pa asina kaminda ta posibel ainda nan buta aircondition. Nan a papia ku nos tambe ku lo nan ke mas jugnan di awa den klas pa asina e muchanan por refreská, pero tambe dosentenan. Tin klasnan tambe ku nan tin fèn aden, pero si nan por pone mas fèn tambe ta yuda. Dus huntu ku mi koleganan nos a disidí ora di pone un suma di un miyon florin disponibel pa e ocho direktiva di skolnan aki buska kuminsá buska solushonnan riba término korto. Naturalmente e un miyon florin ki ta mará na kondishonnan ku kolega Kleinmoedig ta bezig kuné ku e direktiva di skolnan, pero nos ta spera ku den kurso di e siman aki nos lo por pone e fondo ei riba kuenta di tur e direktiva di skolnan ku nan por kuminsá hasi loke nan tin ku hasi. Banda di esei nos hiba reunion ku Aqualectra, anto huntu ku Aqualectra nos a disidí ku nos ta ban inventarisá tur skol su red di koriente. Nos ta ban inventarisá e kantidat di airconan ku falta, pero tambe esunnan ku tin den momentonan aki. Tambe nos ta ban wak e parti di 220 den kada lokal di kada skol, pero tambe parti di isolashon. Na final di e trayekto aki nos mester haña no solamente kiko a konstatá, pero nos mester haña un presupuesto kaminda ta indiká eksaktamente kuantu sèn nos mester invertí pa nos tin airco den tur lokal na tur skol. Pero banda di esei tambe, loke tambe ta importante, nos mester sa kuantu esaki lo kosta pa luna riba e resibel di Aqualectra ku ya direktivanan di skol tin sierto problema kuné. Pero nos ta ban hasi esaki pa nos por haña un bista amplio, anto asina nos por proyektá i programá mas mihó kon nos ta bai kana na e kaminda aki. Ku Aqualectra tambe nos lo sigui traha riba e proyekto di panelnan solar riba daknan di skol, pa término largu naturalmente. Mi por bisa ku e trayekto aki a kuminsá for di promé ku Covid. Durante Covid mester a want'ele pa e situashon ku nos tur konosé. Nos a kuminsá bèk i manera bo a papia awor di kondishonnan di skol, por ehèmpel na Kolegio Alejandro Paula, kap, kaminda tambe mester a bin panelnan solar riba e dak ei, e trabou ei mester a wanta, pasobra ora nan a bai pa buta panel solar riba e dak, e daknan no tabata ta den kondishon ku nan por wanta e panel solarnan aki. Dus na e momentonan aki nos ta drechando e dak dje skol ei pa nos por sigui ku e trayekto di pone panel solar. Un loke mi a haña den e proyekto aki tambe ku a sorprendé mi ta ku skolnan mes no ta usando koriente ku e panel solarnan aki ta generá. E loke e panel solarnan aki ta generá, nan ta manda nan den bario, anto loke sobra òf loke Aqualectra kumpra, e sèn ei ta bin bèk pa gobièrnu. Dus nos ta bai kana e trayekto awor aki tambe pa skolnan mes tambe ku tin e panel solarnan riba nan dak, nan mes tambe hasi uso di e koriente ku e panel solarnan aki ta produsí. Manera bo bisa, nos a kuminsá kaba for di 2021 ku e proyekto pa renobá nos skolnan. Siman pasá mi a bishitá unu pa Spantenbier. Anto einanan ya a mustra mi kaba kon na tur skol den e lokalnan tin koriente 220, pero tambe tin e pipanan nesesario di afvoer pa ora buta airco, ya e awa ku e airco ta saka tin e afvoer p'e kaba. Nos ta sigui ora ei? Bon, un bia mas, nos a tuma tur e desishonnan aki, naturalmente trata na yuda e parti eskolar, pero e sernan mas vulnerabel den kalor aki ta nos muchanan. I nos mester kuida nan. Anto ta p'esei kada desishon ku nos a tuma, el a tuma un tiki tempu, pero nos mester a studia tur kos bon. Nos mester riba kòmbersashonnan ku GMN, nos a papia ku señor Fer, nos a papia kòrtiku tambe ku Meteo. Direktiva di skolnan, pasobra nos mester a tuma desishonnan kaminda nos ta protehá e mucha pa mañan ku Dios ke, nos no ta kulpabel di a krea un generashon nobo ku ta bin ku retraso den nan enseñansa. Ku esaki ami yega na final dje parti di ami su presentashon. Danki, Minister. Nos ta pasa palabra pa direktor di sektor di Enseñansa i Siensia, señor Vladimir Kleinmoedig. Señor Kleinmoedig. Un felis tardi na Unitur. Ta bon pa indiká ku e lokual ku minister a kompartí ta inisio di un trayekto integral ku nos ta kanando. Minister a anunsiá tambe ku den un tim multidisiplinario, e tim di e tim di Kalamidat ta trahando e ora ei riba un maneho nashonal. Pues, awor aki nos ta trahando tantu riba un maneho pa loke ta trata riba término korto, kita ta nesesario pa lèsnan tuma lugá den un ambiente oké, pasobra bon èrko bon por bira instalá mesora, e ta tuma su tempu i manera minister a splika kaba bo tin ku wak e kondishon. Por ta ta bon pa mi para ketu un ratu kiko nos ta tene kuenta kuné ora nos ta tuma desishon. Ta asina ku pues bo ta tuma kuenta tene kuenta ku tantu situashon di e alumno, e dosente, direktiva di skol, mayornan i tambe tur e organisashonnan ku ta trata aktividat despues di skol. Ya, nos a tende, nos tur a tende di e pida pida di huiswerknan ke men di esei ta algu ku nos mester ripití. Kiko e ta afektá? Ko e ta afektá? Ta bon pa indiká ku ora trata kambio di medio ambiente mester dirigí e maneho di skol i grupo di alumno, studiante riba krea kondishon pa prestashon di tur hende ta optimal. Esei nos a para, minister a para ketu na dje. Tantu pa alumno pero e maestro tambe. Anto p'esei ta bon pa nos para un ratu ketu riba kiko tur nos a tene kuenta kuné. Atrobe esaki no ta kompletu pero ta djis pa bo tin un indikashon na kiko bo ta para ketu. Den kaso di e alumno bo ta para ketu riba e komunidat. Kalor no ta afektá e mucha su kapasidat di siña. E ta afektá e kondishon si. E ta, anto e kondishon naturalmente por limitá e kapasidat di e mucha di risibí informashon. Efektonan riba konsentrashon. Nos sa kon mucha por bira ora nan ta sinti kalor. Nos ta para ketu riba efektonan di estado emoshonal i di energia ora ta hasi kalor. Pero tambe, manera minister a indiká ampliamente, evitá retraso. Den kaso di e dosente, e maestro mester ta kómodo. Dikon ta bon pa para ketu ku un maestro? E trabou den enseñansa ta arbeidsintensief, nan usa e palabra einan na hulandes. E ta labor intensivo. Dikon? Bo ta prepará na kas, pero ora bo bo ta den dilanti klas bo debe tene kuenta ku e kondishon ku bo ta haña e muchanan, antes ei por enserá tambe e kondishon di klima, pero tambe estado di e mucha, manera mi a menshoná kaba den e slide anterior. Efektonan di estado emoshonal i energia di e maestro mes tambe. Ta bon pa para ketu, e ta afektá e maestro kon ku para keda. Efekto riba konsentrashon pa duna lès, responsabilidat pa alertá riba ta alerta riba bienestar di e alumno i studiante. Kòrda ku e maestro banda di duna lès den kalor e tin ku para ketu tambe ku tur mucha ta bei, tur mucha ta engaged, ya, nan ta nan ta partisipá. Anto si akaso unu bira malu, kual a sosodé den e temporada ku ta tras e lomba akinan, e mester por tuma akshon tambe huntu ku gerensia di skol. Anto efekto riba planifikashon di lès. Bo ta plania algu, pero dor di kalor bo por keda afektá, anto bo mester hasi ahustenan nesesario. Direktivanan di skol tambe ta wòrdu konfrontá ku retonan. Mi sa ku direktivanan ta haña Boshi yamada asina e temperatura subi di tal forma ku den skol ta bira inkomodo. Pues nan tambe komo responsabelnan, ya, nan mi enfatisá, komo responsabelnan mester vigilá siguridat di alumno i dosente, planifikashon en general, maneho di enseñansa i reto operashonal pa organisashon di skolnan. E dianan aki nos a para ketu i risibí feedback tambe di mayornan kon nan ta eksperensiá e situashon. A ta p'esei komo ministerio ora bo tuma desishon bo mester tuma tene kuenta tambe ya ku prekupashon pa bienestar di e yu ku e por wòrdu. afektá i afektá e prestashon di e yu na skol. Nos mester tene kuenta ku e situashon laboral ku ta pone ku no por buska yu for di trempan. Esei tambe nos haña hopi reklamo, tantu direktamente komo via direktivanan di skol, manera minister indiká ku no por buska muchanan. E preokupashon pa kuido di yu despues di skol na momentu ku adaptá orario di skol. Esei tambe ta bon pa mi indiká ku nos ta den deliberashon ku mi kolega direktor di sektor di kultura i deporte bou di kua e parti di preeskolar i edukashon despues di ora di skol ta kai. Anto mester tene kuenta ku otro entre otro adaptashon di orario i aktividat pa loke ta trata edukashon despues di ora di skol i bienestar di trahadónan pedagógiko. Pues, si e situashon, osea ta bon bo para ketu ku e situashon si e ta diferente den skol, dor di e klima e ta afektá naturalmente edukashon despues di skol tambe. Pues, riba tur e áreanan ku bo ta tene den konsiderashon promé ku bo yega na palabrashon. Ta bon tambe pa indiká ku kada paso ku nos tuma komo Ministerio di Enseñansa nos ta konsultá direktamente ku Ministerio di Salubridat di moda pa nos evaluá ki ta e kondishon i kon salú e ta. Laga mi konta i kompartí esaki. Promé ku e un desishon, minister a splika ampliamente ku ora nos a palabrá inisialmente, ora ta kódigo hel bo ta sera skol mitad di diesdos, ta e palabrashon inisial, i ora ta kódigo oraño nos ta sera skol poko mas trempan. Sinembargo, lokual nos a nota den práktika ta ku e mèldumentu di e kódigo ta bini na un momentu ku ta masha difísil pa bo por hasi ahuste na e programa di skol. Anto konsiderando tambe lokual ta a salú, mi ta kere mi kolega di Ministerio di Salubridat lo elaborá mas aki ratu, nos ta hasi e ahuste pa midi temperatura, pa nos enfoká riba temperatura. Pasobra e ora ei komo organisashon, komo sektor bo por antisipá riba lokual meteo tambe ta antisipá. Pasobra bo por hasi un kálkulo hopi bon foral den tempunan di kalor e ora kiko ta e temperatura ku bo ta spera den skol. Tumando tur esakinan den konsiderashon pues nos a yega na e desishon pa huntu ku direktivanan di skol i konsultando ku Ministerio di Salubridat pa skolnan di Fundesi sera diesdos or e próksimo dos simannan. Konsiderá esaki un medida di prekoushon i naturalmente antisipando riba lokual ta desaroyo di e klima den e periodo ku ta bini. Dikon esaki? Pa stabilidat, ku ta lokual ta e gritu ku a bini mas konsistentemente den nos direkshon. Si for di awor na moda di papia tur hende sa ku ta diesosor, skol di fundeshi ta sera, anto e ora ei doñonan di trabou por ahustá, mayornan por ahustá, etsetera. Nos a konsiderá tambe e posibilidat pa kuminsá skol un poko mas trempan, pasobra e ora ei skol atrobe e temperatura ta mas abou. Pero nan sa bon bon kiko esei ta nifiká. Nos sa ku awor ki mes mucha ta yega skol lat. Mi ke bisa, mi ta bisa e mucha ta yega skol lat, mi ta bisa ta ken ta okashoná e yegamento lat. Pero en todo kaso, mi ta p'esei ta ta kosnan ku bo ta evaluá kuidadosamente. Pasobra e por ta un mihó opshon di kon mainta loke nos bisa shete or, tin skol ta kuminsá kuarto pa kuarto pa seis shete kaba. Anto e ta bai bon. Pues ta p'esei nos ta konsiderando riba término largu tambe pa evaluá esei. Pero ta hopi trempan. Laga nos ta sinsero ke mesei tambe por afektá henter e sektor laboral. Pa loke ta trata enseñansa avansá i vokashonal, ku vokashonal nos ta referí na SBO, nos ta konsiderá ku den e área akinan tin poko mas fleksibilidat. Nos ta duna e direkshon pa loke ta trata diesdos ora i mei, mitar di unu, ku e fleksibilidat, ku e spasio ku kada skol por traha nan rooster adaptá i teniendo kuenta tambe ku den e ambiente akinan, den e área akinan, bo tin hopi mas tantu lokal di práktika, lokalnan ku èrko, pues den skol bo por hasi ahuste. Haciendo esaki, nos ta haci naturalmente un apelacion riba directivanan di scol y gerencianan di scol pa tuma medidanan corespondiente. Gobierno ta duna un cuadro amplio. Ya, e e parti di diesosor ta un cuadro amplio cu bo ta duna. E parti di mitad di un ta un cuadro amplio. Sinembargo, e organisacion denter di scol ta den ta responsabilidad y den man di Direktivanan di skol i gerensia di skol. Pues ta imperativo pa banda di e kuadro general akinan, kada skol, kada direktiva di skol tambe evaluá akshonnan ku bo por tuma pa loke ta trata esei. Anto mi por menshoná algun. Bo mester hasi kambio den e planifikashon. Bo n' por mantené mesun rooster. Anto, por ehèmpel, mi tambe ta den kontakto ku vèlt di enseñansa, bo ta fula wak kon e situashon ta, pasobra ora bo tuma medida bo ke tèst tambe pa wak kon e ta biba bou di pueblo. Anto, por ehèmpel, tin akshon masha kreativo ku a tuma lugá, roosternan di mei ora, pero por ehèmpel ora bo ta organisá asini, bo debe tene kuenta ku mei ora so ta hopi kòrtiku pa duna lès. Anto kisas gerensia di skol mester evaluá un planifikashon adaptá, por ehèmpel, di blòkuur, ke men di dos bia mei ora. Antes ei ta, mi ta papiando di enseñansa avansá. Antes ei ta duna un tiki mas espasio pa bo organisá bo skol, pero tambe pa bo kaba ku bo o metanan núkleo òf bo términonan final òf e kalifikashonnan ku bo tin komo enseñansa. Ta bon pa maestronan semper tin apliká variashon den nan aserkamentu didáktiko. Pasobra esei tambe kuné bo por usa di tal forma ku bo ta akomodá e lès maske ku e temporada òf e klima ta hopi kalor. Tambe bo por traha riba bo cluster management, anto ke mi ta referí na dje? Einan duna espasio pa muchanan bebe awa, duna mas break. Anto por ehèmpel un triki, esaki ta un tiki komun, un tiki di pueblo, pero e ta kosnan chikitu ku ta yuda. Un stewardess un bia a siña mi ku si bo pone un obheto friu na bo garganta e ta koel henter e temperatura di bo kurpa. Guess what? Ki ora koriente bai awoki bo ta yami ku un pida pida kos di ijs pone na mi garganta sniki e ta baha e temperatura. Mi no bisa nada, mi ta mira karanan so. Otro kosnan chikitu ku ta bon pa tene kuenta kuné. A kambia di rooster pa tene kuenta ku lokalnan ku tin ku ta mas fresku, lokalnan ku tin airco den skol. Esei direktivanan di skol tambe a duna ku tin espasio pa hasi sierto ahustenan. Ta p'esei direktivanan di skol ta indiká tambe ku no tin asina tantu esio ku sera skol un tiki mas lat. Pues, internamente tambe ta imperativo chèk kon e situashon, kondishon di kada skol ta pa bo tuma akshon. Tin klas mas kalor ku otro. Tin akshon den klas ku bo por tuma lugá. Papiando ku ekspertonan, nan ta kompartí ku bo ku tin ora ora nan ta mete drenta skol wak e situashon, nan ta mira por ehèmpel mucha sintá den solo. Naturalmente, akshon, situashon asini ta kosnan ku gerensia di skol mester supervisá i hasi ahustenan di moda ku bo ta hala kashi pone nan kaminda solo ta drenta, pero bo ta laga mucha sinta den dje, pasobra e ora ei bo ta haña ku un mucha ku su kurpa por ménos bon ku kambio di klima ta keda afektá. Un detaye chikitu, kambio di unifòrm, esaki ta un semi término largu, mi mes a tèst e tela dry fit ku a resultá hopi hopi bon. M'a kana kuné konsientemente kolor pretu den solo, anto mi a tuma nota ku esei ta yuda tene e temperatura di e kurpa hopi bon. Ke mi ta tepnan tambe ku nos ta duna na den direkshon di direktivanan di skol pa tene kuenta kuné tantu riba término korto komo término largu. Enton di kiko nos ta bisa por ehèmpel laga e muchanan bisti mas relahá, mas por ehèmpel e paña di gym hopi bia ta yuda e mucha ta un tiki mas fresku durante dia. I por último, guia rekapasitashon di maestro den e temporada kinan ta bon pa duna tip. Bo sa sostené e maestro den su reto, den su trabou den e temporada kinan. Pues, atrobe e medidanan aki ta dirigí riba término korto i manera minister a bisa kaba, ya kaba nos ta traha riba e kontribushon pa kumpra fèn, kumpra airco kaminda por, kumpra jug, kumpra ijs, ku tur eseinan. Nos ta hopi kontentu pa e akshon ku minister a tuma den e kuadra akinan i Ministerio di Finansa tambe i Raad van Ministers ku a koperá ku esaki. I asina nos a sigui traha riba e sistema pa introdusí aire akondishoná òf manera, mi gusta usa e palabra klimaatbeheersing, den skolnan. Pasobra manera minister a indiká, shonnan, Nos por bira kumpra airco pone den tur lokal, anto ta p'esei nos ke koordiná esaki hopi kuidadosamente. Awor aki, as we speak, si nos konektá tur skol ku airco, nos tin un problema masha grandi mes. No solamente ku e kapasidat di skol no por soport'é, asta tin ora e toevoer na skol di koriente mester keda oumentá, pasobra ta konekshonnan bieu, diesnuebe setenta. Ya, nos bisa un promedio di nos skolnan ta for di e tempu rai nan ta na keda traha ke men di e sistema di koriente no a keda adaptá. Lòs di esei, nos sa kon delikado e situashon di koriente ta na Kòrsou tambe. Maginá bo 102 skol ku èrko di gran kapasidat den un tiru. Ke men di tin do tre koko bo tur tene kuenta kuné ora bo ta kana yega na solushonnan duradero. I nos ta papia di oumento di gastunan di koriente pa kada skol. Ku nos no tin ku balotá, pero banda di esei tambe Mantenshon, algu ku nos ta hopi malu riba den dje na Kòrsou. Nos ta pensa riba solushon korto, pero nos ta pensa riba mantenshon. I ta p'esei den e kálkulo e komishon ku ta enkargá ku hasi análisis i nan ta bai evaluá tambe kiko ta nesesario pa mantenshon di inbershonnan ku keda hasi, di moda ku ora esaki keda implementá ta algu duradero i sostenibel. Bon, danki. Danki, señor Kleinmoedig. Nos ta pasa palabra awor pa señor Martes, direktor di Servisio Meteorológiko Kòrsou. Señor Martes. Danki Corinne i un bon tardi. Na prome lugá Mecho tambe ta konviví ku e impaktonan ku e olanan di kalor ta tin ku nos henter komunidat, pero tambe sabi ku nos empleadonan tambe ku tin yu na skol tambe a pasa dor dje i ta tin hopi diskushon, kombersashon durante di e luna aki i tambe ougùstùs. Esei ta pone ora ku nos ta yega na e parti prinsipal ku Servisio Meteorológiko su tarea prinsipal pa gobièrnu ta protehá komunidat kontra impaktonan di peligernan di naturalesa. I esei tambe ta enserá temperatura ekstremo. Ke men di, esei ta algu importante ku nos mester tene na mente ora nos ta papia di e parti aki, pasobra Servisio Meteorológiko ta e outoridat na Kòrsou ku ta duna konseho den e área aki. Kiko nos sa te ku awor aki? Dan nos por bai na e promé slide. Ta kaminda nos sa ku semper nos a papia di ku luna di sèptèmber ta e luna mas kalor di aña. E luna mas kalor di aña ora bo wak nos no ta papia solamente di e averahe di henter un dia, pero nos ta papia di e máksimo di kada dia. Anto ora nos kue e máksimo di kada dia, por ehèmpel di sèptèmber, nos ta kue averahe, anto e ora ei nos ta haña e máksimonan di kada ora. Anto eseinan nos ta pone ora aki riba un plachi, bo ta mira kaminda sèptèmber te luna kaminda bo tin alrededor Máksimonan ta 32, pero e por bai te na 33, 34. Ora nos wak e aña aki, pasobra esaki ta un 30 aña, ora nos wak e aña aki kiko a sosodé, akinan bo ta mira ku práktikamente kasi tur dia te ku awe tabata ariba di e averahe ku normalmente nos tin pa e dianan di sèptèmber. Esei ta loke nos ta midi na Servisio Meteorológiko i esei ta importante pa trese dilanti e kasonan aki. Dia ku nos a saka e atvertensianan, kódigo hel, manera trese dilanti, ta dianan ku e tabata sumamente mas haltu i einan por ta ta bon pa mi para ketu un ratu pa splika a base di kiko nos ta hasié, pasobra Servisio Meteorológiko ta traha a base di siensianan ku nos tin aktualmente na nos disposishon. Esei ta nifiká un di e indikadornan ku nos ta usa, nos ta yam'é heat index pasobra bo ke sa kiko un hende ta sinti na kalor. Anto esei e heat index ta mará na temperatura i umedat. I esei nos ta hasi nos kálkulonan, pero den e kalkulashon ei no tin e parti di brisa, e bientu ku nos ta haña tur dia. Ta p'esei, ora e temperatura ta haltu òf e heat index ta haltu, esei no ta nifiká ku ta yega na e nivel pa saka un kódiko. Nos ta saka kódiko ora no tin bientu, ora bientu ta mas abou. Tambe mester trese seka ku nos ta usa nos stashonnan ofishal, nos pronóstikonan ofishal ta basá riba e stashon na airport. Ke meni si bo bisa ku en bèrdat na mi kas tabata mas haltu, e temperatura ta mas haltu, por ta posibel, pasobra e ta dependé di kiko bo tin rondó di bo kas. Manera minister a bisa kaba mas asfalt sierto áreanan tin, mas kalor e ta lokalmente. Ta p'esei Servisio Meteorológiko no por bai midi tur e áreanan ku nos tin na Kòrsou. Nos ta kue un área ku nos sa ku ta bon, anto riba esei nos ta basa nos kódigonan. Ta p'esei bo ta haña bo ku en bèrdat tin kaminda ta muchu mas kalor, kaminda tin mas betòn, kaminda ta hopi mas asfalt, einan ta muchu mas kalor i esei na nivel lokal mester disidí ki bo ta hasi e momentu ei. Pa e siguiente slide bo ta mira e ora ei e dianan ku tabata di kalor kaminda nos kódigo a wòrdu traha huntu ku diferente organisashonnan nashonal. Anto eseinan ta GMN den e kaso aki, nos ta traha e kódigo pa sistema di alerta ku temperatura eksesivo, kaminda huntu ku nan nos a traha na 2015 i 2016 den e temporada ei pa mustra kiko ta e impaktonan. Anto e impaktonan ta bini for di e departamento di salú. Anto asina tambe e preokupashon tambe ta bini den dje. P'esei ta importante pa indiká kinan ku kódigo hel ta un forma ku nos ta indiká ku e impakto lo ta minimal, pero asina nos bai den e parti di vigilansha ta nifiká ku e impaktonan ta muchu mas haltu i kòrá ta en bèrdat mester tuma medidanan hopi mas severo. Si nos por bai na e siguiente slide, nos ta mira aktualmente, nos ta mira na nos manga, bo por bisa, Nos man robes, nos ta mira e dia ku ta tin e alerta ku nos a saka, einan bo ta mira praktikamente ku e airu di unda e ta bini, e ta bini for di kontinente. Pasobra nos ta tin orkan Lee ku tabata nort di nos, anto e ora ei bo ta haña e airu ta bini for di kontinente. Ora airu bini for di kontinente den lunanan di sèptèmber, esei ta nifiká ku e airu ta bini mas kayente. Normalmente nos tin airu ku ta bini for di laman. Anto esei ta e diferensia, ku e dia ei sí tabata hopi kalor i mas aun tabata ku no tabatin brisa. Anto esei ta motibu pakiko nos ta saka nos kódigo hel. P'e siguiente plachi ora ei nos por wak tambe ku nos mínimo tampoko no ta yega muchu abou pasobra e dianan aki laman ta alrededor di 29 grado. Tur hende ku sa ku mainta hopi bia bo ta haña serena òf bo ta sinti un tiki mas fresku, pero e dianan aki lo bo no hañ'é pasobra e laman ta 29 i nos temperatura riba nos isla, mirando e tamaño di nos isla, lo no baya mas abou ku 29. Pero semper bai bo ta haña sierto área si ku por. Kiko e pronóstiko ta pa e lunanan ku ta bai bini, luna di òktober? Ta ku bo ta mira un kòrá den e área di Kòrsou, esei ta nifiká ku e temperatura lo ta un grado mas haltu ku normal, esei ta pa òktober, novèmber. Ke esei ta nifiká e ora ku ounke e luna di òktober e temperatura promedio lo baha un tiki, tòg ku un grado asina e lo ta un tiki mas haltu, ke men di ora bo bai kompará ku nos no yega na e temperaturanan ekstremo ku nos ta tin na sèptèmber, pero si e no ta mesun fresku ku normalmente nos sa di luna di òktober. I esei ta e parti importante pa indiká akinan ku den e lunanan aki tambe, for di e lunanan di yüni, nos a kuminsá kombersashon ku Ministerio di GMN pa nos por bolbe analisá, evaluá tur nos sistemanan di alerta tempran, Tambe e parti di calor y hunto tambe cu comunicacion nos a start e proceso ey y nos lo sigui traha riba e procesonan aki pa asina hunto cu otro ministerionan di gobierno nos por yega na un unificacion di tur e informacionnan cu nos ta trece dilanti pa asina nos por papia cu un bos oficial, un bos di autoridad ora ta trata di asuntonan di kalor i den e kaso aki tambe nos a sigui kombersá kaminda nos ta trese dilanti pa duna un mihó informashon na skolnan. Tambe ta importante ora i pa usa nos pronóstikonan di sinku dia kaminda no solamente riba e momentu ku nos saka kódigo hel ta bira importante pero for di antemano sinku dia promé Ya kaba skolnan pa kuminsá prepará hasiendo uso di nos pronóstiko di sinku dia. Pa awor aki mi ta laga e tekinan i mi ta sumamente kontentu ku nos por haña oportunidat pa trese e puntonan aki dilanti unda nos ta i tambe unda nos ta bai den sentido ku nos lo sigui kombersashonnan ku ministerionan pa asina nos por sigui protehá nos komunidat i duna aporte na unda nos por duna aporte komo Servisio Meteorológiko ku ta di Ministerio di Tráfiko i Komunikashon. Masha danki. Danki, señor Martes. Nos ta pasa palabra pa señora Arias, hefe di Salubridat Públiko. Bon, bon tardi. Danki p'e oportunidat. Di parti di Ministerio di GMN nos ta bezig for di komienso di aña pa prepará mas tantu posibel komunikashon pa pueblo, pa tur hende sa kiko ke men kalor, ku e kalor. pisá, e kalor eksesivo lo bai bini, pasobra nos a bin ta eksperensiá esaki durante último tempu i nos sa ku kambionan di klima ta pone ku pa awor aki nos lo sigui i pa e añanan ku ta bini nos lo sigui eksperensiá e kalor ekstremo. Naturalmente nos a sinta ku diferente stakeholders di gobièrnu pero tambe di komunidat, pasobra e kalor no ta afektá solamente skol, manera nos ta akinan, pero tambe kasnan di kuido, tambe diferente organisashon, deporte, tur esakinan tambe ta haña i e trabou tambe di nos hendenan den bida diario. Pa nos ta importante pa duna e informashon korekto na kada grupo, pa kada grupo por prepará manera mester ta, sea ta skol òf otro organisashon, pa nan prepará i pa nan tambe siña i pueblo en general rekonosé kiko ke men kehonan di kalor. Pa ku skol, nos ta tin, manera kolega a bisa, kolega Kleinmoedig a bisa, diferente overleg, diferente momento di di brainstorming i tambe di kompartí informashon. I nos a yega na e e advis general ku kada skol mester wak pa nan skol, pa nan klas even, pasobra tur klas ta mesun kos, kon e situashon ta den klas. Esaki ta konta pa naschoolse opvang tambe, kaminda nos muchanan ta pasa basta ratu i voorschoolse opvang tambe. Ta importante pa nos sa, pa nos por rekonosé símptomanan di kalor eksesivo. Den bida diario bo ta papia ku diferente persona, anto nan ta duna bo, nan ta bisa bo sierto símptomanan ku nan ta sinti sin relat'é na e kalor. E no ta ainda, e no ta algu ku nos a kustumá asina asina tantu kuné ku e kalor ta asina ekstremo ku e por afektá bo den bo bida di tur dia. Importante pa nos evitá símptomanan ta pa bebe mas awa, sa ke wòrdu menshoná na skolnan juk, opvang, deporte, pa kada mucha bin ku nan nan bòter di awa i kòrda tambe deporte di nos hende grandinan, nos tin diferente gruponan Beisbòl, sòftbòl i otro deportenan tambe ku nos ta den solo pa tur hende bebe awa, tuma break regular pa bebe awa, bisti paña fresku pa skolnan el a wòrdu menshoná kaba, pero pa tur otro aktividat tambe ta importante paña di katuna òf otro tela ku bo ta sinti fresku den dje. Freska kurpa na kas òf na otro aktividat, usa un paña ku awa un tiki friu, pone na bo garganta, hinka pia den kònchi awa, esakinan tur ta yuda ku e. Síntomanan di kalor. Move ora ta fresku. Hopi importante ta konsiente ku e solo ta hasi e situashon mas pió. E ta pone bo sinti mas kalor i e ta bai subi e síntomanan ku bo por tin i e konsekuenshanan tambe pa bo salú. Pasobra no ta solamente e ta farfelu e kalor. E kalor tambe por tin efekto riba bo temperatura di bo kurpa, ku bo ta baña doló di kabes, etsetera, djimpi, bo por kai flou. Pues e e e ta hopi importante pa bo ta konsiente. Tene bo kas fresku, tene skolnan fresku pa término mas largu ta importante pa papia no solamente over di airco pero tambe vegetashon. Si ta bai planta mas palu pa nos zonwering ku ta e pone e dak na e e e bentananan pa evitá ku solo ta drenta. Habri e klasnan trempan pa por tin un tiki pa e temperatura por baha meinta trempan. Si den bo kas ta kalor, bai den fresku, balkon, bai palapa, un kaminda di un parti di kas ku ta mas fresku i protehá kontra solo. Kòrda riba esaki, esaki ta hopi importante. Remedi ku i kalor. Tin remedi bo tin ku warda den frishider, tin remedi bo por warda pafó, pero den e kalor ekstremo aki ta importante pa bo puntra na botika kon mester warda bo remedinan. I tambe bo por puntra bo dòkter di kas si mester adaptá bo remedinan den e kalor ekstremo dor ku bo ta soda mas tantu, etsetera, etsetera. Importante pa nos kuida otro. No ta tur hende tin e kapasidat pa kuida su mes. Ta importante pa nos kuida e gruponan di mas vulnerabel ku ta mucha chikitu i tambe nos hende grandinan. Dus pasa tira un bista, puntra kon ta bai, bo mes bai wak unda e famia, hende grandi di bo ta biba, kon e kas ta, e tin sufisiente ventilashon, mester yud'é, mester yud'é buska solushon. E ta hopi importante pa nos take care di otro. Komo último mi ta pasa, mi ta bai menshoná e kehonan di kalor. Bo por tin kehonan leve, deshidratashon, kaminda bo tin boka seku, lep seku, bo por tin doló di kabes, bo brasa, bo pianan ta sinti friu, ta kalor pero bo mannan i bo pianan ta friu. Bo ta sinti soño, suf òf slap. Esakinan ta deshidratashon. Sali fei solo, bai den sombra, stòp loke bo ta hasi. Sinta un ratu rustig, bebe awa i si bo no ta mira mehorashon, yama bo dòkter di kas. Bo por tin tambe kehonan tiki mas pisá. Kaminda bo ta hopi kansá, bo no por konsentrá mas. Kaminda bo tin doló òf bo tin asta biramentu di kabes. Loke nos ta mira tambe, speshal serka hendenan ku ta spòrt, ta kram. Pia ta kue kram. Kuit, kuitspier na pia ta kue kram. Pianan ta hincha, tambe ta un kos ku bo ta mira. Basta. Hende ta soda hopi, e kurason ta kuminsá bati lié. Hende por asta kai flou. Kin nos tin ku hasi ora? Stòp loke bo ta hasi. Si ta un hende serka bo, stòp e. Pone drumi plat, hisa e pianan na laria pa e fluho di sanger por drecha. Freska e kurpa, pasa paña di awa fresku riba e kurpa, kita si e tin jacket òf paña uniform pisá. Anto si bo no ta mira ku despues un ratu tin un mehorashon, yama dòkter di kas pa por pasa serka dje òf e dòkter di kas ta bin wak e. I komo último ta e momento di mas vulnerabel òf mas pisá, e kalor ya afektá e persona hopi pisá kaba, e ta haña gana di saka, e ta su kuerpo por bira kòrá, pero e no ta bisa ta soda. Kurason ta bati lié, por haña asta steipi i e ta pèrdè konosementu. E ora ta ora di yama ambulans. Bon, pone e hende trankil, un kaminda trankil, yama ambulans mesora pa por take care di bo ser kerí òf e persona ku bo ta yudando na e momento ei. Señora Arias, mi ta pasa palabra pa Minister. Minister? Bon, nos ke repiti tambe den e totalidat ke señor Arias a menshoné algun bia. Nos a papia eigenlijk awe di skol, pero manera mi a bisa na kuminsamentu nos mester wak mas amplio ku solamente skol i tambe na nos deportistanan nos ke pidi nan pa tene kuenta ku e rekomendashonnan aki pa asina nan kuida nan mes tambe i meskos ku personanan di edat ku hopi bia ta hasi parti di gimnasio keseinan pa nan tambe tene kuenta ku e rekomendashonnan aki. Minister, nos a pasa over e parti di pregunta te cu un maximal di dos pregunta. Señora Trinidad? Sí. Mi pregunta na señora Arias. Durante e periodo ki mi a tende señor Kleinmoedig a papia di muchanan cu a bira malo na scol, pero tambe na GMN di parti CMC of dokter di cas bosan a haña informacion cu tin hendenan a bira malo door di e calor con e situacion di esey ta. Danki pa e pregunta. No, nos no haña un meldingnan ofisial ainda ku personanan ku a bira hopi malu òf ku mester a wòrdu hospitalisá. Esaki ta algu ku nos ta trahando riba dje pa establesé e kontaktonan over di kalor spesifik. Kalor no ta un tema komun ku ta un problema pa salubridat normalmente. Nos ta un isla kalor, nos ta un isla normalmente kalor i bo ta haña tin ora ora bo wak Internacionalmente, advis na manera, ah, ora ta 30 grado mester stop les, por ehempel, internacional na paisnan mas friu. Seca nos ta normal cu ta 30 grado, keme nos, nos, nos curpanan, nos abilidadnan, nos ta, nos a custuma caba. Pues awor aki ainda nos no ta hañando e meldingnan ey, si bo ta tende via via di, por ehempel, mucha cu a bira malu of un hende grandi cu a bira malu, pero no cu ta tin consecuencianan hopi erg. Señora Leito. Sí, feliz atardi. Mi pregunta ta locual cu eigenlijk pa claridad, pasobra mi a mira riba bosnan bòchi cu bosnan a indica, scol di fundeshi ta sera 12 or, enton scolnan avansa y vocacional ta sera 12 or y 30. Tur scol, pa mi cue por ehempel VSBO etcetera, e scolnan vocacional y avansa tur mester tene nan mes na esaki. Ta loke nos a palabrá ku direktiva di skolnan. Tin direktiva di skol ku ta bisa den sierto situashonnan por sigui mas largu, pero nos a hasi un apelashon riba nan pa ban purba pa nos tur tene nos mes na e orarionan ei. Dus esei ta e petishon ku nos a hasi na tur ocho schoolbestuur pa nos keda uniform den e parti ei. Sa ku bo ke agregá algu, Vladimir? Si? Laga nos bisa e aspirashon ta pa hasi e uniforme, teniendo kuenta si ku enseñansa avansá, mayornan a kustumá kaba ku oranan di kambia kaba ku ta varia. Konsiderando esei, si akaso no ta un periodo di asina kalor, anto un skol tin e espasio, e kapasidat di akapará su muchanan, alumnonan, bo por tene kuenta ku na mor di papia dikon. Anto bo sa pa mi pone énfasis riba gruponan di eksamen. Bo tin eindexamen Klasenan ku p'e aña aki un tin kuenta di adaptashon pasobra ta kalor, pues bo tin ku pone énfasis riba sierto gruponan, anto e por enserá ku bo sa eksamen klasenan stel mi ta sera skol diesos i mei, pero eksamen klasenan ta por kontinuá. Anto bo ta hasi uso di lokalnan ku airco etcetera. Pero manera minister a bisa e e aspirashon i e sugerensia na direktivanan di skol ta pa mantené diesos i mei. Anem ta skucha ta sugerensia. Dus un skol òf direktiva no ta obligá pasobra dikon mi ta puntra pasobra mientras tantu ku e rueda di prensa ta bezig mi ta haña rooster drenta di mayornan ku ta bisa di un skol den otro banda ei ku por ehèmpel e achtste lesuur ta kaba gewoon sinku pasá di unu no gaña sorry e ta kaba si kwart over een e achtste lesuur dus no e en plas di dos or nan a schuiven dus esaki por e ora ei. Si acaso e scol ta den e disposicion pa haci ahustenan, atrobe no pa tern ni nada, pero ta pa si acaso tin situacion den scol, pasobra tin scol avansa cu tin airco, cu lesnan di practica, tin ora e muchanan tin cu bay practica pafo, ke men ta cosnan cu por ta por tuma lugar den airco, anto e ora bo no ta bay stroba e mucha su desaroyo pa loke ta trata e tipo di gruponan ey. Ergo por kaba normal. Pa loke ta trata skolnan avansá. Exactamente, sí. Oké. Ku énfasis riba tene kuenta sí ku e situashon. Ke mende pa bo no bai pone un mucha, algu ku mi no a menshoná awor di ta, lokual tambe nos a sugerí atrobe, Dikon nos ta papia di sugerí? Nos ta pone kuadro, anto nos ta duna sugerensia, pasobra e bevoegd gezag, e direktiva di skol ta responsabel al final pa e muchanan den skol, pa e personal den skol. Ke mei komo doño di trabou nan mester vigilá e situashon. Lokual nos ta duna tambe ta komo sugerensia ta, despues di dies or, riba dianan kalor, Adaptá, ahustá bo rooster. No bai pone lès, laga e muchanan bai konsentrá, duna proefwerk kon ei. Bo ta kansa e mucha, ante e konsentrashon, manera mi a bisa inisialmente, ta bira hopi ménos dor di e kalor. Ke mei nos ta duna esei tambe komo sugerensia atrobe e direktiva di skol, e gerensia di skol si ta responsabel pa e detayenan. Nan por vigilá e skol. Ta bon pa indiká ku kada skol ta diferente tambe. Mi ta kere dòkter a bisa esei tambe ku nos situashon na Kòrsou bo tin skolnan Riba seru bo tin skolnan den vaye. Bo a komprendé? Ante skol den vaye ei ta bira hopi pero hopi kalor. Anto bo mester konosé bo situashon anto ahustá bo programa basá riba esei. Ta p'esei bo ta tene kuenta ku sierto grado di fleksibilidat konsiderando e situashon lokal. Dis pa klaridat. Den e diskushon tambe ku direktiva di skolnan, tin skolnan ku tin airco kaminda te mayornan ta paga e parti dje koriente. Anto einan tambe na informá nos ku e mayornan ei ta reklamá dikon si nos ta paga p'e koriente tin airco, mi yu tin ku kaba trempan. Anto basá riba eseinan nos a bai ora den sugerensia ku nan ban purba mantené tòg uniformidat. Otro pregunta, Naschoolse opvang tambe ku ta na skolnan? Esnan ku kaminda muchanan ta keda skol mes i nan ta wòrdu opgevangen. Kiko ta tambe tin pregunta riba esaki, esaki kon ta hasi esaki? Awe mainta nos haña informashon di Departamento di Kultura i Deporte ku nan a sinta ku e organisashonnan ku tin e naschoolsenan aki. Anto nan a yega na sierto palabrashonnan. Entre otro ku lo zorg pa tin algun leister trempran na skol pa vang op e muchanan. Anto meskos ku nos a pidi na skolnan pa tene kuenta ku e kurikulo pa kambi'el na momento ku e partinan ta mas kalor, einan tambe lo nan hasi aktividatnan ku e muchanan ku laga nos bisa nan ta tene kuenta ku e ekseso di kalor. Pero m'a comprende di señora Velder, Vladimir, que la manda e concepto pa bo di of loke nan a papia riba dje. Sí, tin un lista amplio di sugerensia i adaptashon, ahustenan, ku tambe ku ta konta pa naschoolse opvangnan. Anto lokual mi ke pa nos hasié muchu largu i kompliká awe, mi ta sugerí mayornan ku tin pregunta pa loke ta trata e naschoolse opvang tuma kontakto ku nan lider, pasobra ya kaba nan ta den kontakto ku e sektor di kultura i deporte. Un detaye chikitu, e voorschoolse Tin voorschoolse tambe ku tin airco kaba of ku tin situashon anto ta mag spelenderwijs pero bo tin ku tene kuenta tambe ku no mi wak dòkter mucha chikina asina tambe por a sufri efekto di un temperatura kalor. Nan tambe nan ta independiente ya ta bon pa mi indiká esei nan no ta supsidiá pa dor di gobièrnu bo tin gesubsidieerde plek asi. Pero tambe sector di cultura y deporte ta dunando direccion, pues semper mayornan ta pa scol avansa, pa scol di fundeshi tambe, consulta cu bo cabes di scol pasobra nan tin suficiente informacion pa cu e direccion den e temporada akinan. Pregunta tambe, e un miyon ku a papia di dje lo repartí esaki entre ocho direktiva di skol? Kon ta repartí esaki? Dus a base di e grandura di direktiva di skol. Anto a papia di kondishonnan, mi sa ku kisas mi ta bezig ku app ku ta drenta of di rooster so mi no ta kòrda ku mi a tende esakinan. Aki ta bai wòrdu repartí en bèrdat ta dependé e grandura di kada direktiva di skol. Nos tin un repartishon kaba, nos no tin e sumanan huntu ku nos. Pero, naturalmente, loke nan bo tin kumpra, ta manera nos ta bisa den terminologia den gobièrnu, artíkulonan di kapitaaldienst, ke men di inventario. E airconan ta un inventario. Dus, eigenlijk, einanan mester bin señor Kleinmoedig lo sinta ku e direktiva di skolnan yega na areglo pa e parti di propiedat. Paso gobierno ta buta esèn, bo ta kumpra un inventario, dus e tin ku keda propiedat di gobierno. Dus e tipo di kondishonnan ei Finansas a buta na momento ku nan a buta e un miyon florin aki disponibel. Pero eseinan nos tin ku bai kabi wèrknan uit awor aki, òf nan ta bezig kaba den sektor di enseñansa, nan ta bezig kaba pa nos ta hasi lo máksimo pa promé ku djabièrnè nos por traspasá e sumanan pa kada direktiva di skol. Responsabilisá tambe, toch? Korekto. E parti di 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 inventario esei en tur esei ta parti di responsabilisá. Meneer Draaier. Sí, felis tardi. Mi tin un pregunta pa minister. Minister Van Heydoorn a papia ku alumnonan pa skucha nan solushon di nan problema? No. Nos no a papia ku alumnonan, ta p'esei nos tin e schakel ku ta direktiva di skolnan, ku tin e komunikashon direkto tantu ku dosentenan komo alumnonan komo mayornan. Naturalmente aki aya bo ta haña dosente ta aserká bo, bo ta haña mayornan ta aserká etsetera etsetera, bo ta komuniká ku nan, pero ta p'esei nos a kue e kaminda ku kaminda tin e komunikashon. E komunikashon ku alumnonan, mayornan i dosentenan ta direktiva di skolnan. Anto ta p'esei nos ta sinta dos bia ku nan riba e tema aki. Ja, mi ta tin na skolnan e siman aki i muchanan di skol a bisa mi nos tin airco na kas. Kisas nos por keda kas manera nos a keda kas na temporada di covid. Ta un bon idea? Ku minister ta pensa? Mi a bisa kaba, ami no ke ta parti di e e e laga nos bisa esunnan ku a pone ku e generashon nobo ku ta bin mañan ku Dios ke nan ta yega ku retraso. Enseñansa nos ta ñele na kas, nos a keda na kas den covid, nos tabata sa ku e infrastruktura pa nos duna lès For na distancia nos no tabata tine y ta pesey einanan ya constata retraso den e muchanan aki. Dus na e momentonan aki, aunke nos ta trahando riba e parti ey si, e no ta un opcion ainda pa muchanan keda cas y haña les. Oké. Danki. Meneer Tim van Dijk, hebt u vragen? Geen vragen? Oké. Nos a pasa over awor aki pa e ultimo palabranan di minister prome ku nos sera ofishalmente e konferensha. Sí, nos ta gradisí naturalmente prensa ku tabata presente, tambe esnan ku a sigui nos via dje medianan. Nos ta spera ku e informashon aki lo trese klaridat, pero tambe komprenshon ku naturalmente nos tin boluntat pa logra e kambionan ku mester pa nos ambiente na skolnan ta muchu mas mihó, pero tur e retrasonan ku nos tin awendia nan no a pasa di nochi pa mainta. Dus esei pa nos tambe ta hopi difísil pa den un término korto nos solushonan solushoná nan. Anto ta p'esei nos ta trahando riba término largu, pero apesar djesei nos a buta fondonan disponibel pa wak riba término korto kiko por hasi. I nos ta spera ku pronto lo nos por tin un rapòrt final kaminda ta duna nos tur indikashon kua ta e kamindanan ku nos mester kana, kon nos tin ku hasiel pa nos yega na e parti kaminda un dia tur lokal lo por tin aircondition. Mi sa ku e situashon ta ferfelu, nos tur ta sintiel, nos tur ta biba kuné, unu mas ku otro, pero manera mi a bisa na kuminsamentu, e ta un reto nobo ku gobièrnu mester bai enfrentá i nos ta dispuesto na enfrentá esei. Danki. Danki Minister, danki na nos oradornan, danki pa abo ku a sintonisá awe tardi. Sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu pa e último informashonnan verídiko ku ta Gobièrnu di Kòrsou su página di Facebook, su Instagram, su YouTube channel, nos website www.gobierno.cw i e number di telefòn 564 04 40. Pasa un felis atardi te un próksimo okashon.